Pathian Thu Thianghlim ilo ngaihthla u Josua bung som parukatanga bung som ni zovin Josua bung som parukna Ephraim le khothlang Manasseh ho chantu ram Josepha thla te chanpual chu Jericho zone Jordan atangin thaler kiang chaklam panga Jericho tuya te chuan achuaka Jericho atang chuan tlang rama Bethel thlengin achho zela tin Bethel atangin lusa achuaka akho ramria atarot thlengin akal zela tin thanglam panga Jaflet ho ramri bet horon thang ta jok ramri gezer thlengin achuk zela chu tuifin riata achuaka ti chuan Josepha thlate Manasseh le Ephraim chi te chuan chanpuala an nei ta a Ephraim ho chantur an chung ko zirzela Ephraim a thlate ramri chu hetiang hi ani chaklam panga an chanpual ramri chu atarot adar hania bet horon chakta thlengin tin ramri chu mik methat mara thanglam panga achuaka tin ramri chu chaklam panga tanat silo thlengin alet lea Janoa chaklama akal zela tin Janoa tang chuan atarata te nara te achuk zela Jericho athenga Jordana achuaka tapua tangin ramri chu thanglam panga kana luite thlengin akala chu tuifin riata achuaka chung chuani Ephraim ma thla te hnam an chung ko zirzela an chanpual chu Manasseh thla te chanpual zinga Ephraim thla te tana khopui ruat ran sak te nen a khopui zong tele a khoper te po tin gezera kanan ho te chu an no chuak lova kanan mi te chu Ephraim ho te zinga tun thleng hian an lawma na thoka roya tan chia hloa anom ta zo kani khothlang Manasseh ho chantur tin Manasseh thla te chanpual chu heng hiani ani chu Josepha fatir khania Gileada pa Manasseh fatir makirai ro chu indomi ani wangin gelit le basan ram chu aneya tin chanpual chu Manasseh thla te dang zong tan an chung ko zirzelin ani Abiezera thla te tante Heleka thla te tante Asriela thla te tante Sekema thla te tante Hefera thla te tante Semida thla te tante chung te chu an chung ko zirzela Josepha fapa Manasseh thla mipa te chuan ni Manasseh fa Makira chu mi fa Gileada chu mi fa Hefera chu mi fa Zelofehada ero chuan fapa nei lovin fanu hlir aneyani chunga fanu ming te chu Malai te Novai te Hoklai te Milkai te Tirzai te anni tin puithiam Eliazar ma le nuna fapa Josua ma le milian ho te ma anwakala kanunaw te zinga hian chanpual min pive turin lalpan mosia kha thu ape ani tin an soya chudi chuan lalpa thupek angin an pa u naw te zinga chuan chanpual apeve ta Jordan ralami gelit le basan ram tiam lavin Manasseh chanpuala mun som atluwa Manasseh fanu te chuan afapa te zinga chanpual an nei ve awangin tin gilit ram chu Manasseh fapadang te chuan an changa tin Manasseh ramri chu Sekem chaklama asera tanga mikmethat thlengin nani tin ramri chu dinglam panga en tapua mi te omna thlengin akala tapua ram chu Manasseh ta ania Manasseh ramri depa tapua ero chu Ephraim thla te ta ani tin ramri chu kana luite chimlam panga chuan achuak thla chung khopui te chu Manasseh khopui te zingami Ephraim ta ani Manasseh ramri chu luite mar lampanga ania
tin tui fin ria ta chuaka chim lampang chu Ephraim ta ania mar lampang chu Manasseh ta ania tui fin ria chu Aram ri ani mar lama chuan Aser thlengin avania chaklama chuan Isakar thlengin ahania Isakar le Aser rama chuan Manassean Betsan le a chevel khuate Ibleam le a chevel khuate Dora tele a chevel khuate Endora tele a chevel khuate Taanaka tele a chevel khuate Megiddoa tele a chevel khuate Zokhosang pathum te chu aneya Nima sila Manasseh thla te chuan chung khopuyom te chu an hnot chuak theilowa Kanan mi te chu chung rama chuan an lui tlat maya tin heti hinia Israel thla te chu an lo chak tak tial china chuan Kanan ho te chu na thoka roi atan an tira an hnot chuak fai vek talo Ephraim le khothlang Manasseh hovin ram an dilbel tin Josepha thla ten Josua nena engti zia nge moni ro chun tur chan pual mun khat chan khat chau min pek bik ni le kan tam te lul nen lalpa la in tun thlengin mal min som na sa hle mai si nen tin an soya tin Josuan an nena in tamahnu peris ho tele Rephaim ho ramngo te khi in nan han thiat ta cheu Ephraim tlang ram hi intan a chep lutuk si chuan atia tin Josepha thla te chuan tlang ram hi kan ta na tok lovani phai rama kanan ho cheng zong Betsan le a khopuya tele Jasril ruama te hian thir tolai lir an nei theu bi ka antia tin Josepha chungte Ephraim le Manasseh thla te hena chuan in tam lea chakpo in chakboka chuti chuan chan khat chau zong in nei lawang chu tlang ram khi in tan ni ang miang aram ngo ma ni sela in thria tanga aram chin zong chu in ta ani don nia kanan ho te chuan thir tulai lir te nein chakhle ma sela in la hnot chuak don ani tin asoya Josua bungsom pariatna aram labang semdan tin Israel thlami pui ho zong chu silo khuwa anin khom chia ma chuta chuan in biak na puan in anzara aram chu an thu hnuaya alom ta tin Israel thlate zinga chuan an chan pual la sem velo nam sari an laoma ti chuan Josuan Israel thlate hna chuan lalpa in thlatu te pathianin alo pek to cheuram hi engchen nge lualowa in lamuan don le nam rang thewami mi pathum zel in thlang chuak ula an ni chu kaloti ranga an ni chu an thokanga haram chu an wa fang anga an chan pual tok tur ang theu zelin an wazia kanga tin ka hnena an lo kir leang tin mun saria an then photanga Jahau chu chim lama an chan puala an omanga tin Josepha chung te chu mar lama an chan puala an omang haram chu mun saria wathen ula chu miziak chu miron peang chu ti chuan heta hian lalpa kan pathian ma thum kalo vor sakang chu Levi ho hi zongin in zinga hian chan vo an nei velova lalpa pui thiam na hian chan pual anisia tin gat ho te Reuben ho tele Manasseh namzat ve te khazongin Jordan ral chaklama khan an chan pual chu lalpa chia lo mosian alo pekha an lo chang toa atia ti chuan chung mi te chu an thok chuak ta tin haram chan chin waziak chuak tur te chu Josuan haram chu wa fang taula ron ziak chuak ula ka hnena aron thlen leula heta silo khuwa hian lalpa ma thum kalo vor sakang cheu tin thu apea tin mi te chu an kala haram chu an wafanga mun saria an thena lekhabua akhua in an ziak chuaka haria mun silowa chuan Josua nena an kal lea
tin Josuan silowa chuan lalpa ma thum lo vor saka chuta chuan Josuan Israel thla de chu an in thendan angzel chuan ram chu asem ta a Benjamin ho chantur tin thum vor chu Benjamin a thla te hnam an chung ko zirzelin an chunga atuta a tin an ram richin chu Juda thla te le Josepha thla te in karani Jordan atangin nani haramri chu Jericho sira marlam panga chho zela tin thanglam pangan tlang rama a chho zela haramri topna chu bet aven thaler ani haramri chu chuta tang chuan lus lama lus chu bethel ani sira chimlam panga akal zela tin haramri chu bet horon thlangta chimlam panga tlang hrula atarot adara achuka tin ramri chu akal zela bet horon chimlam panga tlang bulatang chuan thanglama chimlam panga akwal pheya chu keriat bal chu keriat jearim mani Juda thate khopuya atopa chu thanglam pang ram chu ani tin chimlam panga ram chu keriat jearim to patangin ani tin ramri chu thanglama achuaka neftoa lui tuya de chuanakal zela tin haramri chu harefaim mar lampang ruama hinoma fapa ruambula tlang mora chuan achuka jebus ho sira chimlampanga hinom ruama achuka enrogela achuka tin marlam zongin akala ensemesa akala adumim chhouna de gelilota akala tin hariu bena fapa bohana lunga achuka tin araba sir marlam pangakal zela araba achuka tin ramri chu bet hokla sir marlam pangakal zela tin ramri top na chu Jordan chim top tuifin riat al mar liteng sola ani chu chimlam ramri ani Jordan chu chaklam panga ramri chinani chu ani Benjamin a thate an chung ko zirzela an chanpual ramin ahual chung chu ti chuan Benjamin a thate an chung ko zir angzela an khopui te chu Jericho te bet hokla te emek kezis te bet arba te Zemaraim te Bethel te Avim te Para te Ofra te Kefar Amoni te Ofni te Geba te khopui som le pahni le khoper tenen Gibeon te Rama te Beerot te Mispe te Kefira te Moza te Rekem te Irpel te Tarala te Zela te Elef te Jebus te chu Jerusalem ani Gibeat te Keriat te ani khopui som le pali a khoper tenen chu ani Benjamina thate an chung ko zirzela an chan pual ruat chu Josua bung som pakwana Simeon ho chantur tin thumvor voihni na chu Simeona chunga Simeona thate nam chunga an chung ko zirzelin atlule ta a an chan pual chu Juda thate chan pual jinga atel ve ani an chan pual atlu te chu Beer Sheba emote Molada te Hazar Sual te Bala te El Tolat te Bethul te Horma te Ziklak te Bet Markabot te Hazar Susa te Bet Lebaot te Saruhen te khopui som le pathum a khoper tenen Ain te Rimon te Ether te Ashan te khopui pali a khoper tenen chung khopui vela khoper zong balat ber chim rama thlengin chung chuani Simeona thate nam an chung ko zirzela an chan pual ruat chu Simeona thate chan pual chu Juda thate chan jinga mi ani Juda thate chan pual chu antan azaw lutuk sia chu wangin Simeona thate chan pual chu an chan jinga atel ve ani Zebulun ho chantur
tin thum vor voi thum na chu Zebuluna thla te chunga an chung ko zirzelin atlule ta tin an chan pual ramri chu sarit thlengin ani an ramri chu thanglam panga marala thleng rakin akal zela dabesat an va thlenga jokne ambula luite hava thlenga tin sarit atangin chaklam pang ni chuana lama kislot tabor ramri thlengin akoi chawa daberata achuaka Zafia a chawlea tin chuta tang chuan chaklam panga gat heferle et kazima akal zela nea lampanin rimona achuaka tin ramri chu marlama hana thona akwal pheilea tin achuana chu iftael ruama ani katatte nahalalte simronte idalate bethlehemte khopui somle pahni a khopera tenen chung chuani Zebuluna thlate anchung ko zirzela anchan puala ruat chu khopui tele khoper te chu Isakar ho chantur tin thum vor voili na chu Isakara chunga Isakara thlate chunga anchung ko zirzelin atlule ta tin anram richin chu Zizrael te Kesulot te Sunem te Hafaraim te Sion te Anaharat te Rabit te Kision te Ebes te Remet te Enganim te Enhada te Bet Pares te thlengin ani tin Ramri chuan Tabor te Sahazuma te Bet Shemes te avathlenga ti chuan an Ramri chuan chu Jordana ani khopui somle paruk a khoper tenen chung chuani Isakara thlate nam chung ko zirzela an chan puala ruat chu khopui tele a khoper te chu Aser ho chantur tin thum vor voinga na chu Asera thlate nam chunga an chung ko zirzelin atlule ta tin an ramrichin chu helkatte halite betente aksafte alamelekte amatte misal te ani thanglam panga karmel le sihor lipnat azuk thenga nichuana lampanga bet dagona akwal chawa tin Zebulun le mar lampanga iftael ruama bet emerle neiel hava thenga tin veilampanga kabulte epronte rehopte hamonte kanante Zidon ropui thleng rakin akal zela tin ramri chu rama a le tura khopui kul neya akwal pheya tin ramri chu hosa akwal phei zela achuana chu akzipram tuifin ria ta ane umate affecte rehopte khosom ni le pahni akhoper tenen chung chuani Asera thlate nam anchung ko zirzel anchan pual chu chung khopui tele a khoper te chu Naftali ho chantura ruat tin thum vor voi rukna chu Naftalia thlate chunga anchung ko zirzel bokin Naftalia thlate chunga atlule ta tin anram richin chu hele fatangte za nanim ma sasua tangte adami nekeple Japnel atangtea lakum thleng ani achuana chu Jordana ani Ramri chu thanglam panga asnot tabora achuka chuda trangin hukoka akala tin chimlama Zebulun avathlenga thanglama aser athlenga nichuana lama Judaya rama Jordan ahan thlenga tin khopui kul neide chu Zidimte Zerte Hamatte, Harakatte, Kinerette, Adamate, Ramate, Hazorte, Kedeste, Edreite, Enhazorte, Ironte, Migdal elte, Horemte, Bet anatte, Bet semeste ani, khopui somle pakua a khopertenen. Chung chuani, Naftali athlate nam, Anchung ko zir angzela anchan pual chu
khopui tele khoper tenen dan ho chantur tin thum vor voi sari na chu dana thla te nam chunga an chung ko zirzelin atuta a tin an chan pual ramri chu zora te estaol te ir semeste sa alabin te aijalon te ithla te elon te timna te ekron te elteke te gibethon te balat te jehut te bene berak te gadrimon te mezar kon te arakon jopa de pram te nen ani tin dana thla te ramri chuan chung chu awa pelani dana thla te chuan lesem an hanbeya an la a khandain an tiborala an nei ta a chuta chuan anum ta ngal ani a an pa dana ming choin lesem chu dan an ti ta ani chu chuani dana thla te hnam an chung ko zirzela an chan pual chu chung khopui tele a khoper tenen ram sem an zauta chudi chuan an chan puala ta na aram ri siamang zelin ram chu an sem zauta ti chuan Israel thlaten nuna fapa Josua chu an zinga chan pual an siam sak vea lalpa thupek angin Ephraim tlang rama a khopui timnat sera khuwa ngei chu an pea tin khopui chu asiama chuta chuan a umta a chung te chuani puithiam Eliezarate nuna fapa Josua tele Israela thlate nam chung ko puipa ten Siloa lalpa ma inbiak na puanin kongka thumvora an ro chana ta na an sem tak te chu chuti chuan aram then chu an zauta a Josua bung som ni na hum him na khuate tin lalpan Josua chu bia Israel thlate hne na hian in hum him na khuate siam ro khai mosia manga in hne na ka soi to kha tu po relova mi lo thatpal tu chu chuta chuan atlan lut theidon nia ti chuan thisen phuba la tu la kha chuan in tan in hum him na aniang chung khopui te zinga aenga emo chuan atlananga khopui kulkongka luna havadinganga chu mi khopa ho beng hriata a chanchin chu awathlenanga tin anni chuan kho chunga an hnen an hruai lutanga anjinga a chen ve theina turin om na tur chu an ruat sakang tin thisen phuba la tuin aron chuan a that tu chu akuta an lo pe tur ani lo a thenom chu hrelovin a that ania tun ma in huatna anei silova mipui ma ro rel sak tura adin male chung laya puithiam lala oma chu athi ma lo chuan chu mi khuwa chuan a om reng turani tin chu mi nuwa chuan mi that tu chu ama kho chung nge atlan chua san khuwa ama in chunga nge chuan alut le turani tin soyang che tin ti chuan Naftali tlang rama Galilea Kades khuate Ephraim tlang rama Shechem khuate Judai tlang rama Kiryat Arba khuate chu chu Hebron ani te chu an ruata tin chaklama Jordan rala Jericho wa chuan Reuben namrama thaler Phaizol Bezer khuate Gad namrama Gilid rama Ramot khuate Manasseh namrama Basan rama Golan khuaten ruata chung khuate chuani Israel thlate zong zong le anjinga namdang omte ta na ruat chu tu po mi that pal tu chu chuta chuan atlan luwa mi puite ma adin zet ma lo chuan thisen la tu phuba kuta athi lo na turin Athu thianghlim kan chiarte lalpan kan zatan mal min som sakrose amen